Tribunál deside ona atu rekolla karreta Estadu ne'ebé eis-deputadu balun to'o agora seidauk entrega. Antes ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, deputadu bankada CNRT, Virgílio Pereira kestiona asuntu ne'e, tanba eis-deputadu balun to'o agora seidauk entrega karreta Estadu ne'ebé sira uza. Tanba ne'e, husu ba Prezidente Parlamentu Nasionál atu toma atensaun ba kestaun ne'e, hodi foti desizaun ruma. Apresia ba Parlamentu, liu Prezidente Parlamentu katak servisu tinan rua balu ona, ita bele dehan katak susesu boot ita halo. Ita iha Parlamentu, deputadu ita halo duni. Maibé buat ida mak ha'u hakarak kestiona kona-ba karreta eis-deputadu sira. Tanba karreta ne'e to'o agora, karreta ne'e Estadu nian. Karreta tanbasá mak sira labele lori karreta ne'e hatama ba iha Parlamentu. Hela tinan rua balu, ita-nia mandatu remata. Para aban-bainrua deputadu sira foun mai karik bele toma karreta sira ne'ebé uzadu ne'e sira bele uza. Pelumenus hanesan ne'e, karreta sira uzadu ne'e sira bele uza. Iha órgaun soberanu, segundu órgaun soberanu iha nasaun ne'e, pelumenus tenke uza karreta uzadu sira. Hatán ba kestaun ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay informa, karreta Estadu ne'ebé eis-deputadu sira seidauk entrega, ne'e desizaun iha tribunál, no daudaun ne'e, tribunál deside ona atu rekolla karreta Estadu hirak ne'e. Ha'u la kaer ba ne'e tanba tribunál mak deside ona, bele husik ba tribunál mak sei foti medidas. Ha'u lakohi tama ba matéria ne'ebé ha'u fila tiha ona pájina, oke? Kazu ne'e iha tribunál, ne'e? Tribunál deside ona atu rekolla hotu, agora bele rekolla ka lae, ba husu tribunál, la husu ha'u. Tanba kompeténsia ne'e sira mak fó, tenke ezekuta ho orden ida. Ya. Porque problemas barak ke ha'u lakohi tama iha ne'ebá, tanba la'ós ha'u-nia lejizlatura mak atu rezolve buat ida ke durante ne'e tau hela desde terseira lejizlatura. Tanba sá husu ba eis-prezidente sira mak, oke? Karreta hira mak sira hatama karik? Bem, tuir, iha kinta lejizlatura, por volta de 35 maka deputadu sira dehan sosa tiha ona, iha balu sira fó, mas kondisaun ladún di'ak. Ne'ebé, komu hatete dehan, EUTL sira haruka hasai hotu, i bankada tolu maka ho sira-nia deklarasaun iha Konsellu de Imprensa, dehan atu apaga hotu, i agora pasiénsia, se la iha formas de fiskalizasaun, bele, bolu governu mai Parlamentu, la'ós ita mak tenke bá fó. Mas ka lae, é risku ba deputadu sira, ne'e de'it. Halo ke. Portantu, karreta Estadu hirak ne'e sosa iha kinta lejizlatura, por volta 35, balun entrega ona, maibé ho kondisaun la di'ak, no balun mós seidauk entrega. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.